8 years wey Honourable Isoke Omo don serve as Commissioner for Ministry of Physical Planning, Housing, Urban and Regional Development under Governor Godwin Obaseki, she come think am say e dey necessary make she come thank God for the guidance wey e don give am throughout her time as commissioner. Na this one come make she gather her family, friends, colleagues and people wey sabi her for Church of God Mission International Miracle Center, Airport Road, Benin City, on Sunday, November 3rd, 2024, to come join her give thanks and show gratitude to God. The church full of joy while the choir dey sing uplifting songs as Commissioner Isoke Omo dey dance and praise God for all e don do for her. For im sermon, Bishop Wale Ajayi, as e dey charge the church, come talk say na correct privilege to work and join for God's harvest of souls. E come also throway salute to Honourable Commissioner Isoke Omo for her strong commitment to service and her strong Christian faith. This morning we are going to be celebrating the Thanksgiving with our dear Honourable, my own sister. She joined us before she became commissioner, when she was EDPA, and since then she has been here. She didn't leave the game when she became commissioner, she stayed. And let me tell you how Christian she is. She's always in morning prayer. And she doesn't say, "Oh, even if Bishop is not here, though, whether I'm here or I'm not here." She's always in morning prayer. Jonah will call me, "Bishop, you didn't come yesterday." I mean, that's how the blessing she has been to us. I don't want to talk about what she has done, what she has given, what she has done, but just to let you know, we love you, we appreciate you. We thank you. We thank you. Paul, in his writings and his teaching, never saw the call to do the work of God as a right or something he earned. He always considered it a privilege or a special favor by God to be considered for such an assignment. Am I making sense to you? And that perspective is important because we must understand that when God calls you to come alongside in the harvest, it's not because he has no other options. You're not hearing what I'm saying. When God calls you as a believer in Christ to begin to engage in the work of the harvest, when we say the harvest, the souls of men, it's not because God doesn't have other options besides you. So if he calls you, you must know it's a privilege. Am I making sense to anybody? And that's how we must begin to look at the work God has called us to do. And it's important that you must also recognize that this is the basis for the judgment believers will face. One of the things that's not spoken much about in church is that believers will face judgment. It's called the judgment seat of Christ. Am I making sense to you? Now, that judgment is not a judgment of heaven or hell. Once you have put faith in Christ, you have passed from death to life already. Heaven is your home. Am I making sense to anybody? So if you have trusted in the finished work of Christ, heaven is your home. So making heaven is not a prayer point. It's a thanksgiving matter. I've made it already. Father, I thank you. Because we have the assurance. You say, how do you have that assurance? It's in scripture. John 5:24. Can we have scriptures up this morning? I know they are working for us. John 5:24, the Bible says in John 5:24 that we who have believed in him, we have passed from death to life. John 5:24, we shall not come into judgment, but we have passed from what? Death to life. Can you see that? Let's read together. Unto God. Verily, verily, I say to you, he that what? Heareth my word and believeth on him that sent me, what does he have? Hath is Old English for have. Show us in the New King James. Let us see it in simpler English. Good. somebody beside you, "I have passed from death to life by my faith in Jesus." But now, we will still face judgments. What's that judgment about? It's about our attitude, response, motive towards the assignment of bringing others to Christ. Some ogbonge people wey join body with the commissioner for the Thanksgiving service na Edo State First Lady Betsy Obaseki, PDP 2024 Deputy Governorship candidate Barrister Osarodion Ogie Esquire, among others. For her Thanksgiving speech, Honourable Isake-Omo, wey dey emotional with tears for her eyes, come express deep gratitude for the chance to serve and come also thank Governor Godwin Obaseki, Barrister Osarodion Ogie Esquire, and everybody wey support am. She come yarn say she hope say her successors go continue to build on the strong foundation wey the administration don set. The church come also pray for her and family and all those wey follow her come thank God. As I stand before you to thank God Almighty today for the last 8 years in the service of Edo State in different capacities, I bless His holy name for the privilege and opportunity to serve. I recall my conversation with my boss early in 2016 when he decided to contest. He outlined the vision for Edo State, of the vision of our dream, God, and has ensured that we worked to repair the foundation so the labors of our heroes past in Edo will not be in vain. It is my hope that they that will build after us on this foundation will do well. There were good, bad, and ugly times. Times of successes, failures, tears, fears, laughter, joy, pain, sacrifices, fights, sicknesses, attacks of different forms, triumphs, innovation, creativity, and pure determination. Through it all, I've learned, I've grown, and I've contributed my quota to the mega agenda. I am not the same person who walked into Osarodion Ogie's office to resume. I have grown and learned new things. Jehovah saw me through it all. I've met people, I've made friends, and I've made enemies alike. I have suffered shame and humiliation, praise and celebration, loneliness and isolation, but peace and tranquility. Through it all, God's grace, mercy, wisdom, peace, and prayers kept me focused. He protected and provided for me through and through. My family sacrificed a lot for me to remain in Edo doing what I did. I thank God for my husband, Olawale Obisesan, my children, Osayola, my mother, my siblings, other relatives, my in-laws, friends, my mom and dad in government, exco members are here, the legislature, the judiciary, your lordships, my mentors and my mentees, colleagues, staff of Physical Planning and Idea, staff of ESDPC that are here, various committees that I chaired and was part of my person, and part of my personal staff, my bishop, my morning prayer team, my back group, they are here, the church administration, CGMI Miracle Center, my family, professionals in the built environment are here, all and all for their support and encouragement and guide. Eight is the number of a new beginning. Yes. So I look forward with optimism, knowing that He will carry me through it all, will see me to the end. There is not enough time. Thanksgiving I can say to anyone, but a lot of you know my story. And I think everybody I want to be here, I hear. I wanted to just walk away. I told Bishop I'm just going to go. So last Tuesday morning when I came to church, after early morning prayer, I was driving out. As I left the gates, as we drove back, God said to me, "You have to do a thanksgiving." So I told my driver, "Turn back, turn back." So we came back, I said, "Bishop, can I just do thanksgiving on Sunday during service?" He said, "Oh, that's fine." And so here I am. There's nothing I can say but God has done good things for me. I am somebody that you either love or you hate. There's no demilitarized zone. And people are standing here today because these ones, I think they love me. But there are some I know they don't. I just know because I'm standing. So I just want to say thank you for the church because it's been an awesome support. Sometimes I'll come here, you see, I'll just be crying. Like that, I'll be crying, crying. And he says, "What is it?" And I will cry and cry. He said, "Just go." He said, "But I've cried to Father, cried to her, cried to so many people." Look at me as a very strong person. I am strong because Christ has made me so. But regardless of that, I am not the person that came here 8 years ago. My boss is not here, but he's fully represented because my mom is here. He means well for Edo and he has shown it. And he has done things that anytime I look, I just cry. And like I said, the foundation has been laid. But the Bible says, "Watch what you build on that foundation. Watch it, because it's all going to be tested by fire, and many will not stand." Thank you for the church. Thank you, everybody. And Jesus, thank you. Thank you, Lord. You know that I'm you. When I said I was casting down, you said, "Yes, it is enough." Father, every obstacle that come is every storm. And because of you, I live. I move and it's you I have my being. I have nobody else. Jesus. You are my all. You are my everything. You are my Can we please clap our hands towards her? Like I said, all the while she has been in church, I think before she became commissioner, she was here, committed, serving. I told someone, I said, she comes to morning prayer. I mean, for me, that was a big, big thing. As busy as she is, she's always in morning prayer. And I mean, the commitment is unbelievable. Lord, we thank you for your hand. We honor you for your grace that has been upon our life and that will continue to be upon our life. Thank you, Father, for seeing us successfully through the past 8 years in government, for being the light of that environment in which she found herself. We pray for her today in the name of Jesus Christ. We say to you, daughter of God, that the Lord is with you. His grace, His peace will always be multiplied to you in the name of Jesus. It's declared to you today by the word of the Lord that no charge against you, being the elect of God, shall ever stand. Amen. You are a daughter of God, someone in whom God delights in. Yes. Someone God by His grace has brought into His glorious family. Yes. We declare upon your life today that your life will continue to shine brighter and brighter. Amen. The Lord is with you. Stand strong. Stand strong. Make your faith as strong like a flint. Yes. and declare boldly wherever you go and wherever you are that I know that the Lord is with me. Therefore, I shall never be confounded. We say to you, your future will be more glorious than your past. Good health, wisdom from God, growth in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ be your portion now and always. In the name of Jesus. We say to you, you are protected by God. Your husband is protected. Your children are protected. All that you lay your hand upon to do, God Himself will give you wisdom to navigate a glorious future. We declare you blessed now. Amen. In the name of Jesus Christ. God bless you. For one talk talk session with Articulate Patriots of TMC TV Radio, Nosa Egheh, Honorable Isoke Omo come chook mouth on top some of her key achievements for the past 8 years, including the establishment of legal frameworks for physical planning and the development of Edo State Regional and Benin Master Plans, among others. Wetin come make you carry leg enter church today, wey be Sunday, come do thanksgiving? Make you let Edo people and Nigeria people know. Today na thanksgiving I come do for the 8 years wey I don work with Governor Obaseki for Edo State. Na make me come here to come thank God, because na only God go fit carry person through that long time. Many of us start together for this government. Some of them don go. You know, many things don happen, but we stay reach the end. So because of that, the fact say God keep me reach the end of this administration, na make me come tell God thank you. Many things don happen, but through am all, God keep me. So nothing else pass make I tell God say thank you. He do well for me. He do well for me. Not be only me keep, he keep my family, keep my husband, keep my children, keep everybody concerned, my brothers and my sisters. Everything wey concern me, keep even my staff, he keep them throughout. Everywhere where I work, I no hear say one person die or something happen to any of my staff. So God, wetin God do for me too big. The only way I fit come tell am na to say thank you. The cry and the smile and the tears wey come out for your eyes for inside church, wey dem begin pray for you, and when you begin dey narrate wetin you don pass through and wetin don happen all through the 8 years, wetin bring that kind tears out? You know say person wey no know where e dey go, at least make you know where e dey come from. If you no know where you dey come from, the problem dey. I know say many things wey don happen to me, if not be for God, I for no dey here today. And I no go fit talk pass like that. Say if not be for God, I for no dey here today. So everything wey God do for me, my mouth sef too small to say thank you. So I just, I remember, and I dey overwhelmed with the love wey God show me. The love wey God show me this time, e too big, e too big. You know say Bible talk say we dey waka like people wey no dey see. He say na when Jesus come, now our eye go dey fully revealed. He say everything wey dey show us, e dey show us as in a mirror, small small. So if God fit show you small small the thing wey he save you from, we no get anything than to say thank you. I no fit talk anything more than thank you. 'Cause if not be God and Jesus, I for no dey here. Who I be sef? Who I be? I no be anything. Na God na make me to be anything wey people dey even dey look. So for 8 years, say I dey the government, governor keep me, he no drive me. I do the work, I do am as my power reach. People still see the work wey I do. You understand? My staff, everybody, we work together and we don reach today. Na only thank you na I go fit talk. So the thank you dey overwhelm me, because if I think, I no dey fit talk. Because na only person wey wear the shoe know as e take wear am, know where the shoe dey pinch am. So na only thank you I fit talk. You say the work wey you do, wey you dey leave behind, so even your staff join body with you, wey make you succeed. Abeg, just three things wey you know say you do for this last 4 years wey you dey leave behind. The first thing wey we do na to bring law into physical planning. Before we come, law no dey. So now we get two laws, the physical planning law and the Edo State Development and Building Control Agency law. Two laws. Then we also bring out the housing policy. We also put in Grow 100. And then we don already dey provide conveyance letter. This conveyance letter no be only for just new building o. Whether you don build before, you need approval, you can come. If you want to alter building, you can come. If you want to do your approval quick quick, you can come. But the most important thing wey I know say I do for this government, na be the Edo State Regional Development and Benin City Master Plans. These two plans na 30 years plan wey go take us to Edo of our dream. We launch am on the 27th of August 2024, but the plan start from 2023 to 2053. That na be the most important document because e talk how we go plan Edo, how we go take Edo to become destination of choice for both investment and for living. My brother, if you look that plan and if you follow that plan, you no get anything wey you wan do for Edo wey you no go fit do, and Edo go dey okay. Whether na airport you wan put o, whether na road o, whether na flyover o, whether na school o, whether na hospital, tourism, any agric, any area wey you need, e dey inside that plan across the state o, no be only Benin City, across the state. I believe say that na be the most important document and most important work wey I do. That na apart from different committees wey I chair o, whether na STB, whether na Alaghodaro, whether na, in short, the committees dem too plenty. But all of it, God help me. So many things dey, but I thank God for these ones. Make una no forget say, as we see am, na so we dey talk am. We no dey take blame. From Benin City, Ekata Ojesoli, TMC TV News.